السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вай арадаьккхина долуш долу зиярат беркате дойла-кх хӀара. Амин. Дуьненахь а, эхартахь а. Делан гергара воккхачу велийна зерате даьхкина ду вай, бакъволчу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, варис волчу даьхкина ду вай. Дуьненан Ӏаламехь амирул муъминина фил хьадис, хьадис Ӏилмангахь бусулбанийн паччахь ву-кх хӀара аьлла, оццул доккха дарж Ӏеламнаха шена хьаделла хилла волу имамул Бухари аьлла кхунна цӀе яьккхича, жимачунна а, воккхачунна а, дешна волчунна а, воцчунна а шен вовзар Дала дуьнен чохь даржийна, шен Ӏилманца, шен дегӀана массо а агӀор беркат а дина, шен Ӏилманца Ӏамал йина. Тахана кхо вахьдиллина долуш долчу Ӏилманах дуьненан бусулба Ӏаламо пайда а оьцуш, цуьнах яьлла кхунна шена дӀа а йоьдуш, Делан гергарчу воккхачу велийна имам Бухарина зератехь ду вай. Дала мукъалахь ваьшна пайда а хила, ладугӀу болчу вай махкошна пайда а хилийта. Иштта Ахьмад-Хьаьжега хӀокху имам Бухарих лаьцна, кхуьнан дахарх лаьцна, кхуьнан хьавалар, кхуьнан кхалхар, хьадис Ӏилмангахь кхо хьегна хилла долуш долу къа, кхуьнах хьадаьлла долуш долу беркат Дала мукъалахь дуьйцур ду-кх вай. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ТӀаккха вайн пайхамар, Делера салат-салам хуьлда цунна, дош ду, хьадис ду, Дала мукъалахь цо бахьа ду вай. Пайхамар аьлла, Делера салам хуьлда цунна: اللهم ارحم خلفائي، اللهم ارحم خلفائي، اللهم ارحم خلفائي. Кхузза доӀа дина цо. Везан Дела, сол тӀаьхьа бахка безаш бу сан хулафаашна. Царна къинхетам белахь, царна гечделахь бохуш, царах къинхетам бехна цо. Асхьабаша хаьттина: يا رسول الله، ومن خلفاؤك؟ Милаш бу тӀаьхьа хьол тӀаьхьа бахка безаш бу хулафааш аьлла. ТӀаккха пайхамар аьлла, Делера салам хуьлда цунна: الذين, уьш бу уьш, يروون أحاديثي. Сол тӀаьхьа тӀаккха гучубовла безаш цхьа нах бу, тӀаккха пайхамар асхьабашна тӀера охьайохуш силсила. БухариГана тӀекхаьчна иза, жимма тӀаьхьа еана иза хьалхарчу оцу кхаа. ТӀаккха бӀешар чу хӀета-вете леттина-кх иза, 4-гӀа бӀешар чу дахана иза. Иштта оцу заман чохь леттина болу нах бу уьш. Сол тӀаьхьа бахка безаш цхьа нах бу, сан хьадисаш дуьйцуш, и нахана дӀа а хьоьхуш, уьш гул а деш, болуш болчу нахах къинхетам белахь аьлла, пайхамар доӀа дина. ТӀаккха цигахь лууш волу халифат, пайхамарал тӀаьхьа, Делера салам хуьлда цунна, баьхкина болу паччахьийн даржехь болу халифаташ бац цигахь лууш берш. Цигахь лууш берш, ахьа ма-аллара, амирул муъминин аьлла, оцу уггар лекхара макъам ю иза, лекхара дарж ду иза, кхин лакхара хила йиш йоцуш, хьадис Ӏилмангахь. Амирул муъминин бохуш долу дарж. И ду и цигахь лууш дерг. Пайхамар халифат ву иза, хӀунда аьлча пайхамар кога метта дӀахӀоьттина иза, и пайхамар хьадисаш дийцарехь, уьш нахана довзийтарехь, уьш дӀадаржорехь. Цундела аьлла царах хулафааш аьлла. ТӀаккха хӀара имам Бухари, Дела реза хуьлда цунна, тӀаккха царех ахьа ма-аллара цхьаъ ву. Уьш дукха бац оцу дарже кхаьчнарш. Царех амирул муъминин фил хьадис кхаьчнарш Бухари а ву, Мухьаммад ИсмаӀил кӀант, Дела реза хуьлда кхунна, воккха шен зерате Ӏаш верг. Дала диканца бекхам бойла кхунна. ТӀаккха Суфьяну Саври а кхаьчна, ШуӀба а кхаьчна, Ибн Хьаджадж, иштта кхин масийтта ву кхаьчначарех. ТӀаккха иштта хӀара Бухари а ву. Дала диканца бекхам бойла кхунна ша мел гулйина долчу хьадисашна, ша мел гулйина долчу жайнашна. ТӀаккха имам Бухари дуьнен чу валар, тӀаккха шен цхьа зама ю билгалъяьккхина. И хӀун зама ю аьлча, Ӏеламнаха тарихехь хьаялош ю дуьнен чу валар зама а ялайо цара, дуьнен чу ваьхна йолу зама, иза хьахайо цара, дӀакхелхина зама хьахайо цара. Бухари дуьнен чу валар зама тарих дуьйцучу меттехь, пайхамар хӀижра динчул тӀаьхьа, Делера салам хуьлда цунна, 194-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла яра. ТӀаккха оцу заман чохь дуьнен чу ваьллачу хенахь, тӀаккха Бухара бохуш йолчу шахьарехь дуьнен чу ваьлла иза, кхунна да ИсмаӀил, тӀаккха иза хьехо жайнашкахь. Иза иштта мухьаддис хилла, Бухари санна хьадис гулош, оцу Бухара чохь болуш болчу Ӏеламнаха тӀе а лелаш, цаьргара хьадис хьаэцна, цул совнаха оццул лекхара волуш волу имам Малик, имаму дарил хӀижра волуш, Мадинатехь волуш, мазхӀаб да волуш, цунна тӀе а кхаьчна, цуьнгара хьадис хьаэцна ву Бухари да ИсмаӀил. ТӀаккха Хьаммад ибн Зайд бохуш ву кхин цхьа лекхара мухьаддис Ӏиракъехь хилла, цуьнгара пайда эцна ву. Цул совнаха Ӏабдулла ибн Мубарак олуш волу, иза ма догӀу дуьненна гӀараваьлла Туркменистанера хилла и цӀера. ТӀаккха цуьнгара а пайда эцна ву. Даже оцу Ӏабдуллахьана дуьхьал кхеташ, шо шинна а куьйгаца куьг хьалецира аьлла кхунна дас ИсмаӀилас. Оццул чӀогӀа цуьнца гело долуш. Иштта кхуьнан да, тӀаккха Ӏилманца гело хилла ву, Ӏилман кертара, Ӏилман хӀусамера хьаваьлла стаг вара. ТӀаккха кхуьнан да чӀогӀа хьанал стаг хилла, хьанал ваьхна стаг хилла, къа воьхуш стаг хилла. Кхуьнан да дӀакхелхачу хенахь оцу чохь нисвелла Ахьмад ибн Хьафс бохуш цхьа дика стаг, цо дуьйцу, кхуьнан дас элира бахара. Шен дахана юкъехь цхьа дирхӀам, цхьа динар, цхьа шай боху маьӀна ду цунна, хьарам ахча ма дац. Дерриге шен кертахь мел долу дахана хьанал рицкъ ма ду шен аьлла. Цо иза аьлча, дуьйцу оцу Ахьмад ибн Хьафс, готтур эхь хетта, цо готтур жима хийтира шена, сайн дегӀ жима хийтира шена, цунна хьалха ма боккха боху бу иза. Оццул цӀеначу ден хьаваьлла Бухари, иштта ца хила йиш ма яц, Ӏилман керт ю, хьарам-хьанал къастош хилла кертара ву иза. ТӀаккха Бухари жималлехь оха Бухара шахьар чохь болуш болчу Ӏеламнахана тӀе а лелаш, цаьргара хьадис Ӏилма хьаэцна цо. Хьаэцначул тӀаьхьа Бухари 16 шо кхаьчча, шен нана цхьаьна а йолуш, шен ваша Ахьмад цхьаьна а волуш, ХьаьжцӀа бахана ерш. Цигахь долуш долу хьаж кхочушдина, ваьллачул тӀаьхьа Макка Ӏийна Бухари диъ шарахь, оцу Маккахь болуш болчу Ӏеламнахах пайда а оьцуш, цаьргара хьадис хьаоьцуш. Юха цхьа хӀума тӀе хӀуттур ду вай, жималлехь аьлла, иштта далош ду цара тарихехь. Бухари жима волуш, бер долуш хенахь, цӀеххьана бӀаьрса дӀа а даьлла, иштта виснара. Нана чӀогӀа дика стаг хилла. И нана дукха елхар бахьана долуш, дукха йолхуш, дукха доӀанаш деш, нана хилар бахьана долуш, Дала ИбрахӀим-пайхамар гӀайгӀанехь гойтина, Делан салам хуьлда цунна, элчанна, хӀей, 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 иштта цӀе яьккхина кху ненан, хьенех Ӏийдар бахара. Хьо дукха елхар бахьана долуш, ахь дукха доӀанаш дар бахьана долуш, Дала хьан кӀант бӀаьрса юхадерзий хьуна аьлла. Ӏуьйранна хьан самаяьлча Бухари гуш волуш, тӀаккха хьагина боккха а хилла кхарна. Иштта хьадохуш ду кхуьнан дахар. Цигахь диъ шо хан яьккхина кхо Маккахь хьадисаш хьаоьцуш. Кхо дуьхьал тӀаккха жайнаш гуло дӀаволар шен зама муьйчу меттехь 18 шо кхаьчча, вара ша бан дуьххьал ша жайна гулош. Кхо гулйина долу жайнаш, дуккха жайнаш ду, царех хьалхара гулйинарш Тарихул Кабир олу жайна ду кхуьнан. ТӀаккха Тарихул Кабир боху жайна хӀун ду аьлча, пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, церан дахар дуьйцуш, церан уьш волуш волу асхьаб, церан цӀерашца уьш билгал а воккхуш, хӀоранна шен-шен дахарца хоттаделларг билгалдоккхуш, иштта оцу асхьабел тӀаьхьабаьхкина болу, Дела реза хуьлда царна, табиӀинаш уьш буьйцуш, царел тӀаьхьабаьхкинарш, иштта оцу хьадис Ӏилманца хоттабелла болу нах, уьш берриш багар а беш, хӀоранна дахар охьа а дуьллуш, цӀарца охьабаьхкина кху чохь. И жайна ша гулочу заман чохь баха Бухарис. Иза ша мичахь гулйира аьлча баха, цо пайхамар Мадинате хьала а вахана, оцу пайхамаран каш юххе охьа а хиъна, Делан салам хуьлда цунна. Оцу каш юххехь гулйира ша баха. Буьйсанаш, тӀаккха и, тӀаккха бутт сирла болу буьйсанаш, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа эр ду-кх вай. Оцу буьйсанашкахь охьа а хиъна, оцу каш юххехь, тӀаккха и тарих боху жайна гулйина Бухарис. Цу маьӀна хӀун ду аьлча, Бухари оццул лекхара имам волуш волу Бухари, пайхамаран каш тӀе зерате воьдуш хилла, Делан салам хуьлда цунна. Оцу каш юххе охьа а хиъна, цигара шен беркат хьаоьцуш. Оха дуьнен чохь цул беркате меттиг мичахь хир ю? Пайхамаран макъам, Делан салам хуьлда цунна, пайхамаран ровзат. Оццул хьалха охьа а хиъна, и Тарихул Кабир жайна яздира ша баха, оцу чохь. Иштта оцу буьйсанашкахь, серло оцу баттаца долчу. ТӀаккха дуьнен чохь хӀара ца кхочуш, цу заман чохь йолу шахьарш схьа а йисина яц, коьрта шахьарш. Оха Средняя Азия олу-кх вай, Мараун-Нахр олу шахьарш ю кхузахь, кхуза ваха дӀадаьллачул тӀаьхьа Найсабур олуш ю цхьа коьрта гӀала. ТӀаккха оцу Хурасанехь. Цига кхаьчна яра, Балх бохуш Афганистанехь цхьа гӀала ю, цига кхаьчна яра, Туркменистанехь Марв бохуш гӀала ю, цига кхаьчна яра, бу бохуш болчу хьадис Ӏеламнах. Царна тӀе а оьцуш, цаьргара хьадис хьаоьцуш. Воьдуш Багдаде охьакхаьчна яра, тӀаккха Багдаде, Куфате, Басрате, Шем, Мисар, Макка, Мадинате, массо а меттехь чекхваьлла яра. Кхунна коьрта шайхаш дуьненна гӀараболу Ӏеламнах бу, царех уггар коьртачарех Ахьмад ибн Хьанбал ву, мазхӀаб да волуш волу Багдадера. Ӏали ибн Мадини ву, иза дукха лекхара Ӏелам стаг ву хьадис Ӏилманга, къаьсттина хьадисехь йолуш цамгарш, уьш билгалъяхар лекхара Ӏилма долуш стаг ву иза. Исхьакъ ибн РахӀавай олуш Туркменистанера, Марв бохуш гӀалера хьанзали хилла, Ахьмадан накъост волуш, вай жайнашкахь фикъхӀунга хьавалуш Ахьмад Исхьакъас аьлла бохуш, иза Бухарин коьрта шайх ву, цӀера Мари олуш йолуш гӀалера ву иза Туркменистанера. Оцу шен шайхера беркат а даьлла, гулйина ду цо хӀара жайна. Шаьш цуьнан мажлисехь Ӏаш долуш хенахь, элира боху ИбрахӀимас, элира боху, Дела реза хуьлда цунна: «لو جمعتم كتابا مختصرا لسنن النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамаран суннаташ дуьйцуш, доцца аш цхьа жайна гулйинехьара, деккъа хьадис гулош. Сахьихь долу хьадис. И аьлча, «فوقع ذلك في قلبي», боху Бухарис. И къамел сан дагах кхийтира хьуна. «فأخذت في جمع الحديث». ТӀаккха уже хьадис гуло аравелира ша. Иштта оцу шен шайхера беркат а даьлла, араваьлла, хӀара жайна гулйина цо. ТӀаккха ша гулйина долу жайна хьакъ аьлла цо: «جمعت هذا الكتاب», аьлла цо, «جمعت الصحيح», аьлла цо, «في 16 عاما». 16 шар чохь гулйина цо уьш. 16 шар чохь вовшахтоьхна ша, «وجعلته حجة بيني وبين الله». Далла шена юкъахь хьуджат дина, кхана долчу къематдийнахь ша ялсамани чуьйга некъ бина, Цунах далил дина, цунах шафаӀат да а вина, охьадиллина ша. Умматан къематде кхаччалц Ӏамал ян, пайхамарца аьлла долу уггар цӀена долуш долу дешнаш вовшахтоьхна. Кху Бухарин Дала дина долу дика мила ду аьлча, тахана ислам дуьнен чохь дуьнено признать дина даьча ду, цхьанна дац инкарло а ца еш, хӀокхо гулдина долу сахьихь хьадисаш, ЖамиӀу Сахьихь олуш долу жайна, асахьхьул китаб баӀда китабиллахь, Делан китаб Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа лаьтта букъа тӀехь хӀокхул цӀена хьадисаш доцуш, Бухари жайнаш, Сахьихьул Бухари олуш дерг, оццул хьадисаш гулдина стаг вара. Кхо гулдина жайнаш дукха ду, Тарихул Кабир ду, Тарихус СагӀир ду, Адабул Муфрад ду. ТӀаккха царах уггар коьртаниг и ЖамиӀу Сахьихь ду кхунна. ЖамиӀу Сахьихь коьрта муха дац, кхунна бехкамаш чӀогӀа, тӀаккха чӀагӀдина бехкамаш ду. ХӀокхо оцу чохь охьадехкина хьадисаш хьакъехь бац кхо. جمعت الصحيح бац цо. أخرجت الصحيح من زهاء 600 ألف حديث. 600 эзар хьадис чуьра оццул долу хьадис юкъара хаьржина. Царех оцу хьадисех чӀогӀаниг, цӀенониг хьагул а дина, оцу чу охьадиллина ша бац цо. Самаркъанд олу веха а воьхуш, шайна тӀе воххьара аьлла, охьавогӀуш новкъахь, Самаркъанд олу йистте даьлча, Хартан шахьаре охьакхочу иза, хӀокху чохь Ӏаш ву, кхунна цхьа гергара стаг хуьлу, тӀаккха Абу Мансур ГӀалиб ибн Джибрил олуш. Цунна тӀе воссара. Цунна тӀе а воссий, и волчу хьошалгӀахь иштта Ӏаш, кхо цхьа зама яхьча, Самаркъандера нах хьалаоьхуш охьаволу гена а яц иза, шайн юрта охьа, шайн гӀали чу охьаволу, шайна хьахьеха а деза, тӀаккха иштта бохуш, дехар а оьхуш нах хуьлу, вогӀур ву ша олий, цхьана дийнахь ара а волий, оцу хӀусамера шена лаьттачул амкал елахь, говр хилахь, шен коьрта чалба а туьллий, кога маьхцаш йохий, дӀаволалора. Ткъа оцу ГӀалибо дуьйцуш, хьалаьцна пхьарс бара шен, юхара важа накъост волуш, иштта могушалла дика галъяьлла а вара, Бухари уже тӀаьхьарчу хенахь могушалла дика йоцуш. Иштта оцу амкал йолчу агӀор дӀаволало иза, дӀаволавелча цигахь дӀахеца ша олу цо. Воккха хилла ша, гӀелвелла ша, ца воьду ша цхьаннахьа. Иза а олий, тӀаккха цхьа доӀанаш дира цо бах цигахь. Цо дина долу доӀанаш хӀун ду? Везан Дела, хӀара латта гатделира шена. ХӀара шура хилла, оццул шуьйра долу латта шен шураллица латта гатделира шена. ДӀаэцахьа со, дӀавигахьа со хьайна герга, декъал ве. И доӀа до цо. И доӀа дира цо, цул тӀаьхьа денош бен ца делира Бухари, дӀавелира. ДӀаволучу дийнахь весет дира цо шайга, хӀара чу хьарте, аьлла, иштта дӀавола элира шаьш. Са дӀадаьллачул тӀаьхьа шаьш лийчо хӀоьттича, охьайоьхуш долу хьацар, дегӀаца хьацар, дукха хьацар ихира. Иштта хьацар шайна гина а дацара бах, кхунна гергарчу стага ГӀалибас дуьйцу иза. ТӀаккха марчо юкъе дац шаьш дӀа юкъавиллалц, и хьацар соцуш дацара бах. ТӀаккха хьацар сецира бах. ТӀаккха докъа ламаз а дина, меттахь а веана, дӀавоьллина шаьш, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа хӀокху каш чуьра хьаараяьлла хьожа, тӀаккха иза онда болх бу бахара, миск олуш хьожал хазох, оппа, дерриг дуьне цецдаьккхина. ТӀаккха и хьожа йола а елла, цул совнаха иштта цхьа богӀамаш санна цхьа стигал хьал, цхьа нур хӀоьттина. И хьал дӀахӀоьттина кху тӀехь. ДегӀас я иштта каш тӀера хьал. Декъа дохар хьал богӀамаш, кӀай богӀамаш санна, и хьал дӀахӀоьттина. ТӀаккха дерриг дуьне дӀахазна иштта и хьал ду аьлла. ТӀаккха адам хьаоьхуш. ТӀаккха иштта кху гондахь долу латта дӀакхоьхьуш. И хаза хьожа йохуш долу латта миск хьожа ма ю иза, мискал цӀено хьожа. И болх болийна цара, тӀаккха валис, кхуза волчу губернаторо, латта цара дӀакхоьхьуш каш уже дӀа лахлуш долу каш сацо деза вай гӀуллакх олий гондахьа, тӀаккха иштта дечиг керта а йой, каш тӀе уьш ца хедайта. Цул тӀаьхьа шайн гондахь латта дӀа а хьош, оцу каш тӀе хьакхача аьтто а бохуш хьал дӀахӀоттийна цо. ТӀаккха и хьал дӀахиъначул тӀаьхьа хӀокхунца хьал Бухарахь, кхунца хьал мостагӀа лелан болу нах, хьахила болу нах, уьш кху каш тӀе а баьхкина, белха а боьлхуш. Хьо бакъ хилар гуш делира шайн, шайн къинтӀера вала бохуш, кхузахь тоба а дина. Дохко болу. ХӀокхунна къинтӀера вала дина дӀабахана уьш. Иза хьадалуш тарихехь. Бакъ хилар гуш даьлла, бакъ ца хиллехьа, Бухари шен къамелехь, хӀара беланаш Дала гойтур яцара олий, уьш нах кхуза а бохуьйту тоба а деш. ТӀаккха Делан салам пайхамарна хийла, Дела реза Бухарина хийла, иштта доцу дахар и ду-кх Бухари дахар. Кхо вайна хьаамина даш долу Ӏилма, кхо дитина даш долу пайхамаран хьадисаш, Делера салам-маршалла хийла цунна. Амин. Уьш Ӏамадан, царах кхета, цаьрца Ӏамал ян, уьш мутаӀеламашна дӀаӀамадан, оцу Ӏилман тӀехь уьш нисбан Дала ийман а, Дала тавфикъ лойла вайна. Амин. Дуьненахь, эхартахь. ХӀара шайх имам Бухари, кхуьнан диканах, кхуьнан шапаӀатах Дала ма хададойла вай. Амин. Дала мукъ лахь ваьш ден хир долуш долу зиярат. ХӀокху воккхачу вели, хӀокху шайхегахь аманат дина дуьтур ду-кх вай кхана догӀу долуш къематдийнахь. Цуьнгара вай хьа а дуьйхур долуш, пайхамарна хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо вайн шапаӀат дар доьхуш. ТӀаккха имам ШафиӀичо аьлла-кх, Дела реза хила цунна: «لست من الصالحين ولكني أحبهم». Дикачу нахах-м вацара ша, ша дика стаг волуш а, Делан гергара волуш а аьлла-кх цо иза. Делахь дика нах безаш ву-кх ша аьлла. ХӀара дика нах безар бахьана долуш даьхкина ду вай кхузе. ХӀорш безар, иза вайна ма-хаъара Дела везарах ду, Элча везарах ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала къобалдойла вай зерат.